Croeso i'r pedwerydd fideo yn ein cyfres o wyth fideo byr i'ch helpu i ddeall y gofynion data sydd ei hangen i redeg yr adnodd asesiadau o'r farchnad dau leol. Y cyfeirir ato fel LHMA yn y fideo hwn. Dylech ei defnyddio fel adnoddau cyfeirio cyn i chi lenwi'r adnodd LHMA ac wrth i chi wneud hynny. Bydd angen i chi fod wedi llenwi eich ardalodd o'r farchnad 2 fel dangosir yn fideo 1 cyn dechrau'r dasg hon. Mae'r fideo hwn yn canolbwyntio ar y ddalen o'r enw Data Incwm fesul HMA yn adran 2 o'r adnodd. Yma, byddwch yn darparu incwm data er mwyn datblygu dosbarthiad canradd incwm ar gyfer pob ardal o'r farchnad 2. Bydd angen darparu'r data incwm ar sylfaen ddigyfwerth gros. Yn y blychau hyn, bydd angen i chi ddewis y flwyddyn mae'r data incwm yn berthnasol iddi, a chan ddefnyddio'r cwmplen, bydd angen i chi ddewis ffynhonnell y data. Mae'r opsiynau yn cynnwys paycheck neu arall. Lle byddwch yn dewis arall, bydd angen i chi nodi yma pa ffynhonnell a ddefnyddiwyd gennych. Gan symud i dabl 6A, fe welwch bod y terfynau uchaf wedi eu rhaglenwi, ond gallwch eu diwygio ac ysgrifennu drostynt er mwyn cyfateb i'r bandiau incwm yn eich data. Gan symud i 6B, mae'r tabl hwn hefyd wedi eu rhaglenwi gan ddefnyddio eich codau daearyddol ac ardaloedd cysylltiedig y farchnad 2. Gan ddefnyddio eich ffynhonnell data ar gyfer pob ardal daearyddol, nodwch gyfanswm nifer yr arlwydydd a'r rhaniad yr arlwydydd hyn fesul bandiau incwm. Gan symud yn ôl i dabal 6A, bydd yr adnodd wedyn yn agregu'r data hyn er mwyn darparu'r rhaniad canran o gyfanswm yr arlwydydd ar gyfer pob ardal o'r farchnad 2 a fesul pob band incwm. Ar ôl cwblhau hyn, gallwch dicio'r blwch priodol ar dudalen flaen adran 2 gan nodi eich bod wedi cwblhau'r gofynion data incwm. I gael rhagor o wybodaeth, gallwch edrych ar ganllawiau LHMA neu anfon e-bost i Lywodraeth Cymru yn AFDL, cysylltnod LHMA at llaw.cymru.